ham hai hai kata Mana pai ka? kata lap tak je chung an mama ni sekolah thang na ja mama ni sekolah der chuka pada cha Tadi mah tanya? sara tare noi ta nen dara khari phai mama তা হংকে বাজার ফাই সপাই আর হংকে जों सब समय स्कुल थांके बनबादा এটা মান চাদানা পাইতা হানা hingke ta hingke charger rok na painai thunga dapai tongo ni ranga kontrani yang kita na pai pai ke na pai pai hingke ta jombai bazar fai sopai hingke oro hingke apple bai thalingnana bangui bathalaijak ta hingke o school fai sopai yang bising dala nogo hingke class kotor ni borok rok tongta yang side ni aro hingke chela rok tongo tei kaisa hingke bwrui rok tong tei side kaisa paisa hingke to school yang hingke borok swkang swkang bising paijak ang simi je ukologo do hingga cherai saro hingke tuku pai tongjak borok mama kon hingke borok swkang tuku pai tongjak haike chung thang hingke chung no sob somoi tukugui akonoi maro ta tini hingke borok tuku pai akonoi ready ongoi tongjak ang hingke ri suna bagui ma paika boni ang haino boiteb sunai kwbangma yang boni bed cover school dress rok sunam paijak abo sipai painai lengmani cherai rok hingke abo dugmali bazar thangpaijak ta momo rok chanai hinui thangpaijak asani ke yang thai masa kongrai kolongjak bomong tui thangka ang hingke haino rok pai tongo ta lengmani ri rok suka hingke ba satung butung mani marike tungsuka marike bo loge loge ang saji kongrai thangpro hingke ang pungo sukhaiya do asi pirok bo hingke marong suka ta barimani ta hingke o school ni chung phiroka hingke aro hingke chung sob somoi oro ni bathak maisa do ang hingke chapaijak borok hingke chapaiyak yang hama ale be be aki khire oh yang go borok hingke kuai chalai tong mai chapai mani ang hingke kuai bo chapai pai hingke borok simi chaya ta hingke school ni sokoika ang thangpro hingke haite do mala kongrai chapa koroi ang khe sabota hingke thangpro nok bara chajak haike hingke bungrok kwbang pai tongkha paskar rok yokai tongkha mai khechi bokrok saman barok doham thangpro tukujak si hingke yang thangpai ma nok pai tuku kisa kichima tongde hingke tei tukuinak bazar ni tam tam mwkhwtwng tukha amto phung nukjaye kwbang no phung nai do hingke abo phunukma hingke to boyas rok bana si ma khlaina tamo mala nogo hingke tv lakaijak gas ke tongoi do sonak si muchuk tongkha mari khe bokrok saijak ko bazar ni tuma tukha hingke bo hingke khaklo borok do ama chanai hingke khaklo borok khaijak sumani yang go hingke muya ke chung thangputi muya paitu do muya hingke 2 putla tukha ayang paichuk muya pika hingke lap mano kwbangma rok yang go hingke khangrai borok bo joto jompoi bazar ni paitui phaino do phirok borok hingke haini kokrai hingke bari suka markai do haino chaksa nungoi naganane dugana pai chanungna nachukmani ai chanung pai moi tongmale ang tei kisa torjani tongkhu wale si naimale mangso tongkhu do mangso tujak aro akbaha 1.5 kg tujak bazar ni tei kaisa hingke lubia bo tujak mano hingke ama fridge o darijak da hingke ang muito kwrwi tai tongo mali ma kongrai marok khaklo tei muya rusun pias rok mangso rok srampai supai kaipaika tai songo mali tustuchina bokrok rok sapaima marok suka.